Yahyayê ku waftiz kerdê heqtê Îsayê Mesîhê de aşinawit. O wextê Yahya hepistro. Xandê coy talabandê xwe ra çend teney riştî Îsayê hetek ki wayî ra pers kerê vacê oko ku do biyamên tiyê yazî ma do jewnayê bipawim. Talabandê Yahyayê rê va şima tiyadê çiçî aşinawit ew dîze şirê nîna Yahyayê rê vacê. Korî vînenê, ferciyê payşinê, nêweşê cizamiyê benê weşî, kerrî aşinawenê, merdeyê werzenê, ew feqîrê mijdiyana Allahê aşinawenê. Kam ki min deyne şife nêkeno, o do mübarek bo. Talebê Yahyayê wujara abiryayê şî. Çoşmedê Îsaya şêlik arêbiyabî ew goşdareya ey kerdê. İsay şêligî ra heqtê Yahyayê ra çiyê pers kerd. Va wexto ku şima şiyê gem Yahyayê hetek, şima qandê çi şiyê? Şima vatê qay şima do jew qamişê bivîne ki oyo vadê şaneyêno? Yazî mirê vacê, şima şiyê çi bivîne? Şima qaîlî bîyê ji werî çina do birisimin û weşa bivîne. Şima zanê merdimê ki çina winî vay danê xwe ra ê winînê koşkan dibene. Vacê şima çi pawtê? Jew pêxamber. Winyo ze ez şimarê nayê vaca. O pêxamberî serayo. Ê ki cinên ra bîyê îna miyan di Yahyayê sero kesna çinyo. Hema nayê bizanê jewo ku hukmdarey de Allahê diro ew en werdîkek û hewna o Yahyayê ra jî serayo. Allahê pêxamber Îşayayê rê va. Ez û xeberdarê xwe Mesîhê vera rişena ki Mesîh rê ray hazir kero. Ew Allahê pêxamber malakî rê va edo jû pêxamber jûna İlyasî birişa verdê Rebbî de. Eke şima qebûl kerê ze no xeberdar û o jûna İlyas Yahya xwe yo. Goşekê estê wa baş nawe. Ez şimarê vaca merdimê nikay Zeydê çiçiyayê. Yazî çiçî manenê. Nê Zeydê qeçikanayê. Qeçekê ki çarşî di cadê mezatî de roniştê ew pêjewbînan dê xwe rê vanê. Ma lûlî cinê şima kay nêkerdê. Ew ma lorî kerdê şima nêbermayê. Yahya ame roce tepiştê ew şirab nêşimitê. Merdimî ey rê vatê o xînto. No qor lajê merdimî ame yanî ez ameya ew ez Zeydê her kesî nan wena ew şimena. Merdimî ey rê zîvanê hele bewnî rê o bol weno ew bol şirab şimeno. Hem Yahya hem zî ez ma goredê hikmet de Allahê ra wenê ew şimenê. Êkî ki zerya ci hikmet de Allahê rê akerdiyê îna hemin de hikmeta Allahê do basyo.